saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo mũsyaĩĩsya, na nĩ saa ĩseo ya kũkwata maũvoo maitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Veronica Syombua, Sharon Ndine nũkwĩtha ĩtwaĩle maũvoo kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, eka twambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũndũũme ũmwe kũaa mwĩĩtu wake na ĩtina kwĩyumya thayũ. Kalonzo kũweta malĩu ma GMO ta mũisyo kwa ene nthĩ. Ngavana wa Makueni kũweta ta ũkwĩkĩĩthya maendeeo, nake Malombe kwĩkĩĩthya ngwatanĩo kauntinĩ ya Kitui. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku vamwe na seneta Kavindu kũweta mathĩna ma itheka ta mekũvikĩĩa na ũthĩnĩkĩwa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũkwatĩanĩe Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩambĩĩsya na maũvoo maitũ kauntinĩ ya Masaku, vala maovisaa ma volisi mũsyĩnĩ ũsu wa Masaku matwaĩĩsye ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kĩmwe, vala mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ kuma kĩsionĩ kya Mũkalala, kĩla kĩ Mĩsakwanĩ Mũmbũnĩ ũkambanĩ wa Masaku, ũkũwetwa ta ũwaie kana kake ka ũkũũ wa myaka 3, na ĩtina nake eyumya thayũ kwa kwĩsũsya nyũmbanĩ kwake. Mũndũũme ũũ ewetwa ta wĩyumisye thayũ kana kau kwa kwĩsĩla nzĩa sya kũkatilanga ngingo na kavyũ, na ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩko kĩu kya kĩnyamũ, nake asyoka esũsya nyũmbanĩ kwake. Daniel Mongela na maũvoo. Kĩla kĩ Mĩsakwanĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ ũkamba wa Masaku. Kĩko kya kĩnyamũ kũkĩtĩka vala mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa myaka 28 ũmumĩsye thayũ mwana wake wa myaka 3 kwa kũmũtila mĩmeo na kavyũ, na ĩtina eyumya thayũ. Mũtumĩa ũũ ewetwa kana okĩlilye nduuthĩ masaanĩ ma ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala syana ingĩ ilĩ na ila wĩkalaa nasyo na nyinya woo ithamĩĩie na syathi kwĩkala kwa ũsũe woo, vala kĩokonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ syana isu ilĩ syendete sukulu syĩsa kwĩthĩa kana ku kaumĩtw'e thayũ na mwĩĩ wa mũtumĩa ũũ ethĩwa esũĩtye. Asubuhi ya leo tumeamuka kwa habari za huzuni kwenye kijiji. Mwanaume mmoja wa rika katikati ameua mtoto wake wa msichana wa miaka 2 ama 3 na yeye kujinyonga. Na hii kisa tunailaani kwa hali ya juu ipasavyo. Juu kwa hii kisa, hatujaiona kisa ingine hapa kwenye hii eneo yetu ya Misakwani, Mukala Village, na tunaomba mwenyeji wa kawaida tu aendelee na kutulia, hali venye ilikuwa zamani ikuwe hivyo tu. Kwĩanana na mũnini wa Kivu nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, Christine Mwelu, kũvikĩa vu, mũka wa mũtumĩa ũsu ndanesa kwoneka, na ũkunĩkĩli no ũendee na ũtwaĩw'a, vala kwĩanana na atũi mekũelesya kana mũtumĩa ũũ na mũka wake manoonekie me ĩmwe kwĩ mũthanĩ wa ĩyoo. Siku ya leo ni kijiji ya Mkalala, ni Misakwani sub-location. Tumepata habari ya kwamba kuna mwanaume ambaye alikuwa amejinyonga kwa njia ya kamba, na alikuwa ameua mtoto wake wa umri wa miaka 3. Polisi wamefika kwa scene na wameanza uchunguzi kuhusiana na hiyo kifo ya huyo mzee na huyo mtoto. Mwĩĩ wa mũtumĩa ũũ na wa mwana wake nĩwesaa ũkuwa nĩ maovisaa ma volisi na watheew'a nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5, ũkunĩkĩli ũendee na ũtwaĩw'a. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mĩsakwanĩ, kauntinĩ ya Masaku. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwaweta kana malĩu ma GMO mena sumu mĩĩnĩ ya mwene nthĩ. Aiweta kana ona ũkunĩkĩli wonanĩtye ũu. Kalonzo aineena ndeto ii vala ũkũneena na andĩki ma maũvoo SKM Command Center, vala ĩngĩ wasya mathayũ ma Akenya ta me mũisyonĩ mũnene kumanwa na mũũngũ wa GMO kumw'a. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Silikalĩ kũvetanga mũngũ wa malĩu ma GMO ĩtina wa kĩlungu kya myaka 10 nzikayonĩ sya kũkitana na nzaa vaa nthĩ ya Kenya na kũete lĩu wa kwĩana kwa kĩla mwene nthĩ. Ĩtambya yĩĩ nĩyĩendee kũete mawoni kĩvathũkany'o kuma kũla kwĩ ene nthĩ o vamwe na ndongoi sya kĩũteti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ĩtambya yĩĩ yaĩlĩte ayĩelesya kana kwĩtĩkĩla malĩu ma GMO vaa Kenya nĩ kũnenga itonga kuma nthĩ sya nza mwanya wa kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ wa Kenya kwa nzĩa ĩtaĩlĩte o vamwe na kũmakenga. The lifting of the ban opens up Kenya to diverse challenges and threats posed by GMOs. The Kenyan multi-billion food market is susceptible to manipulation by profit-hungry multinationals, handing over our food sovereignty to corporate manipulators. Kalonzo nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ aweta kana malĩu ma GMO nĩ mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwene nthĩ na nĩmatonya kũete mawau me mũisyo ta ũwau wa kansa. Science has shown grey areas as far as the safety of consumption of GMOs is concerned. This poses a grave challenge to already emaciated healthcare system in the long term. The dependence of GMOs on toxic herbicides is a threat to human health and the environment. The rush, therefore, to introduce GMO is alarming when the able in society, as well as many developed countries, are going organic. In fact, you go to any supermarket in Europe and you want to buy GMO food, the shop owners will tell you, "This is GMO, this is organic." And the organic food is more expensive than the GMO. This is the reality. We therefore must remain organic and avoid acceleration of food-related diseases such as cancer. O na ũu wĩvo nĩwamũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana ndanakonya mĩvĩa yonthe vamwe na ene nthĩ atambĩte kwosa ĩtambya yĩu ya kumya malĩu ma GMO ta mbemba kuma nthĩ sya nza. With the opening of the importation of GMO maize, call it BT maize, our generic seed companies and small-scale farming risk dying out of a result of unfair competition from subsidized GMOs and corporate capture by the multinationals. On such a weighty matter, especially as concerns food and food security, there should have been nationwide discourse through public engagement, education, and participation. The government did not engage in public participation, and we shall therefore be progressing this conversation to the National Assembly and to the Senate. Kwĩanana na ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ ya kũete malĩu kuma nthĩ sya nza na ala maseũvĩtw'e kwa nzĩa ya maũndũ ma science, kũvanĩĩtwe kũkitana na yu isionĩ kĩvathũkany'o syĩvo kaunti 23 vaa nthĩ ya Kenya, na ila ivinyĩĩkĩte nĩ nzaa na mũnyao. We therefore direct National Biodiversity Authority, as part of its mandate, to ensure that these safeguards and redress mechanisms are in place. It's indeed their duty to make sure they are. Angelina Musenge, livoti ya Vilingi wa Maũvoo. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya One Kenya, Raila Odinga, nĩwatambũka kĩwanzanĩ kya Jivaji mũsyĩnĩ wa Ilovi kwambĩĩsya mbunge ya mwene nthĩ. Mũtongoi ũũ nĩwatetea mwene nthĩ vala wasya ngalama ya mĩkalĩle ta yĩ ĩũlũ na mwene nthĩ ta ũendee na kũũmĩa. Wakati wa campaign, yale nini, yale ahadi zilizidi. O, tukishika namna hii, bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70 kwa mfuko. Sasa bei ya unga imeenda wapi? Imeenda wapi? Walisema ati, oh, bei ya mafuta, petroli itarudi chini. Imeenda wapi? Walisema watatoa ile inaitwa Hustler Fund. Hii Hustler Fund imeonekana? Ile ya wakina mama imeonekana? Ajira imeonekana? Sasa wamesema maneno mengi kwa madaha. Wanasahau wanawake wao ni kama ngiri. Hawa wezi ambao walijaribu kuiba ushindi wetu, siku zao ziko. Kila mwizi iko na siku yake, sivyo? Siku ya 40 zinakuja, zinakuja. Siku hii ikifika, nyinyi mtaona tu. Walisema wanataka siku 100. Ndio sababu tunasema tuwachie wao siku yao 100 ifike, tuone yale ambayo wataweza kufanya. Kwa hivyo sasa tunasema ati hao watu hawana maslahi ya wananchi kwa roho yao. Ni wale watu ambaye kazi yao tu ni kujifaidisha wao wenyewe peke yao. Mpaka tuwe na mbinu ya kusaidia Wakenya kwa upande ya gharama ya maisha irudi chini. Nataka gharama ya maisha ifanye nini? Irudi chini. Si mko tayari? Tuko tayari. Si mko tayari? Tuko tayari. Ngavana Mutula Junior nĩweethĩwa na ũneenany'a ĩũlũ nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni na ũla wĩsĩkanĩe ta the State of County Address nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ya Makueni, vala Mutula watinĩa syĩndũ kauta sya maendeeo kauntinĩ ĩsu ta kwaĩlya ũĩmi na kũkĩlya soko sya Makueni ta Mũkũyũnĩ, Sultan Hamud na Emali ta nzĩa ĩmwe ya ũkusya anaviasala kuma nthĩ sya nza na nza wa Makueni, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũkũtũelesya. Kwĩanana na Ngavana Mutula wa vaa Makueni kwĩsĩla ũneeni wake na ũla wĩsĩkanĩe ta the State of County Address na ũla watwaiwe nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge sya ya wĩoo vaa mbungenĩ ya Makueni, syĩkalo ila syĩtongoew'e nĩ Spika Douglas Mbilu, nĩ kana kaunti ya Makueni nĩyaĩlĩte ũsyaĩthya lĩu wa kwĩana wa kũya na kũthoosya, akĩathana kana silikalĩ wake nũũkwata mbau aĩmi kwĩsĩla ũvandi, ũmanthi wa soko wa maũsyao, na ĩndĩ nthĩnĩ wa kwongela lato maũsyao kana wendeew'a value addition. Katĩ wa syĩndũ ingĩ ila ngavana watinia nĩ kũseũvw'a kwa mũvea mweũ ũla ũũthĩnĩkĩa wosany'a wa koti wa itheka na mavuloti, ngavana akĩweta kana mwene nthĩ wa kawaida na anaviasala aa anini nĩmo methaa makuĩthĩtw'e mũio mũnene wa kũĩva koti, kavindanĩ kala soko mbingĩ sya Makueni syusĩe vuloti na itheka sya ene nthĩ na ila itaĩvĩawa koti. In the few days I've been in office, we have recast the revenue department by placing a specific individual in charge of land rates and another individual in charge of daily revenue. I have ordered over 40 enforcement officers to be seconded to this new outfit for better management. We will train these officers in due course. All sub-county revenue teams are on notice that I will not allow pilferage, laziness or shortcuts. Ĩũlũ wa kũthanthasya soko sya Makueni, Mutula nĩwatinia soko wa Mũkũyũnĩ na Sultan Hamud, na ila syĩtha syĩ mũsalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩwa na kwaĩlangw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũkusya anaviasala kuma nza wa Makueni na nza wa Kenya, ũndũ ũla kĩeleelo kĩnene nĩ kwongelanga ũkwati wa kaunti ĩno. Nĩwaweta kana soko wa Emali na Sultan Hamud yu syũkĩte kũnengwa lingĩlĩa kana kyata kya kwĩyũngamĩa ta mũsuvaa kana municipal. Some of these processes. Members, we are in discussions on the upcoming upgrade of Mukuyuni Market, and Sultan Hamud Market is also in the pipeline. This is, in my view, one of the methods of upscaling our own source revenue. It is also my proposed solution to improving the livelihoods of the people of Makueni. We must transform our markets to business centers. We shall soon be submitting to the House the Emali Sultan Hamud Municipality Charter for approval. These developments are not only geared towards better management of our municipalities, it is an avenue, members of this House, to attract investors. As I stated in my last speech as senator, water is dysfunctional. We must fix the water problem. We must fix the sanitation problem. We must fix the waste management problem urgently. Gavana ndanolwa nĩ kũtinĩa thĩna wa nzou kũkĩla kuma Tsavo na kũthĩny'a ene nthĩ ma Kibwezi umĩlonĩ wa sua, na vala waweta yu nĩmakwatĩanĩie na mwanakandarasi ũla ũnengetwe wĩa wa kwĩkĩa wiio wa sitima wa kũsiĩĩa nyamũ kũkĩla kuma Tsavo akalatange wĩa nũndũ wiio ũsu ũnengetwe nginya mwei wa 12 mwaka ũũ kũthela. To address the never-ending menace of human-wildlife conflict, we have instructed the contractor working on the electrifying border in Mtito Andei to speed up the work expected to be completed by December 2022. We recently, in collaboration with KWS, evacuated 400 elephants from Mtito Andei, Masongaleni, and part of Kitise Kipkir wards. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Makueni. Kũngĩ nakw'o, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwavingũa kwambĩlĩlw'a kwa syĩkalo sya mbunge ya katatũ ya Kitui, ĩtina wa amemba ma mbunge ĩsu kwĩthw'a kĩthitũ, vala kwĩsĩla ũneeninĩ wake wa mbee, amemba ma mbunge ya Kitui na Malombe waweta silikalĩ yake ta ĩkũtwaĩĩsya ngwatanĩo nzeo katĩ wa ũkava wa silikalĩ na mbunge ya Kitui nĩ kana kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kwa ũĩkĩĩku, vala waweta nthĩnĩ wa ũtongoi wake nũkũĩkĩĩthya vai syĩko sya ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya mwene nthĩ wĩkũsĩĩwa kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo na ĩ ngewa. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwavingũa rasmi syĩkalo sya mbunge ya kaunti ya Kitui ĩtina wa amemba mayo kwĩthw'a kĩthitũ. Malombe, na ũla etongoanĩtye na mũnini wake Wambua Kanani myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, ainengane ũneeni wake wa kũvingũa syĩkalo sya mbunge ii, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũthũkũma kwa vamwe na mbunge ya kaunti ya Kitui kĩeleelonĩ kya kũnyaĩĩkya ũthũkũmi mwaĩlu kauntinĩ ya Kitui. Na katika speech yakwa ĩla nanengane vaa, nĩnaweta ũndũ tũnethĩie kaunti yĩilyĩ, na nakũlya aheshimiwa abunge ma mbunge ya Kitui kana County Assembly tũkwatane ĩmwe nĩ kana tũtethye andũ maitũ, tũmakũnĩe wĩa matetheke, nũndũ manatũsakũaĩ kana twĩke ũu. Ĩngĩ Malombe nĩwaweta silikalĩ yake nĩkũthũkũma kwa ũmĩlu vate na syĩko sya ũlũsani kana ũtũmĩi wa malĩ ya mwene nthĩ ũndũ vataĩlĩte. Aitũla mũtĩ ũtongoi wa silikalĩ mbĩtu vala ũkũweta nĩnakonetye maũndũ ma ũlũsani na ũtũmĩi wa malĩ ya mwene nthĩ ũndũ vataĩlĩte. Malombe ayathana kũtwaĩsya ũtongoi wĩna ũmĩlu. Nĩtũneethĩie ve mbilu nene ila syĩtawa pending bills, andũ mataaĩva, na kwananĩsya na mwĩao ũla wĩvo wĩtawa Public Finance Management Act. No mbaka twaseũvya budget na tũyĩtĩkĩlya kĩ-mĩao under section 108 ya Public Finance Management Act nĩ kwasya kweethĩwa na uchaguzi na andũ malika ovisi, budget ĩla manethĩie vu no meke supplementary budget nĩ kana priorities syoo kwa ila mananengiwe nĩ ene nthĩ ila maneetesya kula wĩse kwĩthĩa si nitonya kwendeesya mbee. Kũu nĩtũneethĩie ve pending bill nene ya bilioni 2.4, na ĩsu nĩtwakũlya assembly ĩla tũũseũvya supplementary budget ĩthĩwe vo wĩse kwĩthĩa nĩyasiw'a. Ũneeni wa Malombe nĩwakwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kelvin Kinengo, ayathana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩ kũthũkũma ĩ mwamba vamwe na ũkava wa silikalĩ. Nena wĩkwatyo kana twakwatana nesa na ngavana witũ, nĩtũũthũkũma nesa, wĩse kwĩthĩa wandĩka ũndũ ũngĩ, masyoke manyuve ĩngĩ. Kwĩthĩa kwa kweli wĩ mũtongoi, na ũkwĩsa kwĩthĩa wĩsĩ ũthũkũma tamu ĩmwe, ndeka ngavana wĩsĩ yake nĩ ya kĩsheria. Atongoi mengĩ mesĩ mosyoka vengĩ mathũkũmaa nesa. Ĩndĩ twĩsĩ kana kwĩthĩa ngavana witũ ena nũkwenda kũtia legacy nzeo. Ithyĩ ta atongoi anini, na nĩwe chairman witũ, nĩtũkwasya kana nĩtũmũkwata kw'oko, tũthũkũme nake nesa, naku ngavana nĩtũkũkũlya ũtũee nesa, wĩse kwĩthĩa itwatw'ĩka atongoi ti ma ũnĩ masuo. Na kya mwiso ngwĩa Mheshimiwa Nimrod Mbai, nĩkwĩthĩa wĩ vano, na nĩnĩsĩ ũneenaa na mũsumbĩ kĩla mũthenya. Mũsumbĩ anaisye nĩ bottom up. Na nĩnĩsĩ kwa ũtongoi wa nthĩ yitũ, bottom up nĩ kwanzĩa kũũ nthĩ, nake ũla mũndũ, ũla mũtongoi e kũũ nthĩ vyũ nĩ MCA. Ĩa mũsumbĩ witũ kana nathũkũme na MCA direct, national government nĩyakwatana na county government. Nake mũyumbe wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai, na ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, nĩwaweta kũtwaĩĩsya ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ nene na ya kaunti, aimũkũlya Ngavana Malombe kũkwatĩanĩa nake no kana kũthũkũma silikalĩ ya Kenya Kwanza. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ na kĩla kyambĩĩe na mboya ila itwaiwe nĩ atavany'a ma ũvoo mũseo kuma makanisanĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, ala methoketwe nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kelvin Kinengo, maineena na amemba ma mbunge ĩĩ matongoew'e nĩ Bishop wa makanisa ma Katoleki kauntinĩ ya Kitui, Joseph Mwongela, nĩwamenda amemba aa kũthũkũma ene nthĩ kwa ũmĩlu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya, eka twambe ũkwata ũtandĩthya, na ĩndĩ nĩngwĩthĩwa ndisyokethya o ĩngĩ mĩtũkĩ na maũvoo angĩ. Ndũkatate kũthi vaasa. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea. Si kĩtanda. Mwaka mũndũ. Ĩĩ. kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, wĩthĩe ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko syĩ Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũtambany'a ĩmwe. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda atongoi onthe kũkwatanĩa na kũsisya mĩvaka ya kaunti ya Masakũ, na ĩla mũno mũno yĩ ĩvakene na kaunti ya Ilovi, vala Mwangangi waweta kana kaunti ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩisukumwa na myaka mingĩ na kũvikĩĩa kũola ũkwati wa kaunti ya Masakũ vamwe na maendeeo. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, vala wathana kũatĩĩa makoani onthe ala makonetye itheka sya ene nthĩ na kũvikĩĩa kũkwatĩĩa na ene nthĩ kũkwata aki yoo. Boniface Mutisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. O vamwe na katiba ka Kenya kaivikĩa na kũatĩwa nthĩnĩ wa maũndũ makonetye mĩvaka, yu mũnini wa ngavana wa kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, asya kana no nginya atongoi makasalukya na kũeka ũloelya ĩmwe ya mĩvaka, na mũno vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, ĩla yĩendee na ũsongw'a o kwa kavinda. Ĩla katiba kala twĩ nako ka 2010 kapromulgatiwe nĩ mũsumbĩ ũla twĩ nake, Uhuru, mũsumbĩ ũla ũnatũtiie, Mwai Kibaki, Uhuru Park. Teiwe counties syĩ remaining boundaries ila syaĩ tĩikwata wĩyathi syĩ 47. Nĩw'o kana ti w'o? Nĩw'o. Yu nasisya historia ĩsu, Masakũ yaĩlĩte ũthi Uhuru Highway, yaĩlĩte kuma Mombasa Road, Uhuru Highway, Forest Road, ĩkathi all the way to Thika, all the way to Kilimambogo. Nĩwaelesya kana no nginya ene nthĩ onthe makethĩwa na ũthasyo wa kũvulana, na mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũtandĩthya na kũkĩlya isio syonthe, ĩndĩ ethĩwa amwe makethĩwa maitonyanĩla kaũndĩnĩ mũtwe na kwambĩĩa ũsongya mĩvaka, ũkethĩwa ũte ũndũ wa ũtanĩthya ene nthĩ. Ti kũlea investors kana anybody ayũka ũtũa Masakũ. Ti kũlea anybody ayũka kwambĩĩsya wĩa wake Masakũ. Lakini ndũkoke na ũyũka na mũvaka ũsongw'e. Tĩavinee Akamba. Na atongoi maitũ tũsisye ngewa ya boundaries. Twambĩĩie na kũu Kamukunji. Tasukumwa, twoka Likoni Road. Tasukumwa Cabanas. No tĩsukumĩtwe, no tĩendete, no tĩendete, no tĩendete. Mwangangi nĩwaelesya kana no nginya kaũndĩ syonthe syĩ 47 ikendee na ũnewa wĩananu nthĩnĩ wa ũndũ makonetye ũkwati, ĩndĩ ti kũendeea na ũvinyĩĩa kaũndĩ imwe, na kĩĩ kĩkavikĩĩa na kũete makoani ma kwananga ĩvinda na kũendeea na ũvinyĩĩa kaũndĩ ta ya Masakũ. Somebody is benefiting somewhere. Nayo nĩkũlya ĩ, ya, kaũndĩ ĩ ya Nairobi, na ĩ ya Kiambu, Komo Kenya kũte kaunti ya Masaku. Tũikasonge. We want investments to all 47 counties, irrespective of syĩva. Ũũ w'onthe wakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ĩno ya Masaku, Mwandu Agnes Kavindu, wĩta kana no nginya atongoi nao makeyũkĩlya kũtetea mwene nthĩ. Na ĩndĩ nĩ wa maũndũ makonetye mĩũnda, vala ene nthĩ methĩĩtwe maivenwa mĩũnda yoo nĩ andũ angĩ kwĩsĩla nzĩanĩ syũte na mĩao. Na rais ambaye amechaguliwa, William Samoei Ruto, pamoja na mawaziri wake na pamoja na wale wote tuliochaguliwa na wananchi, tukaweze kuangalia sana zaidi matakwa ya wananchi, na tukaweze kuweka wananchi wetu wakaweze kupata haki yao, na haswa mashamba, na haswa hapa Ukambani. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT nĩyendaa silikalĩ nzaũ kũmina mũvango wa kũthamĩĩsya alimũ vaasa na mĩsyĩ yoo kwa ĩla ĩsĩwe ta delocalization. Aineena na kameme ka mwene kĩvĩla wa KNUT ũvonge wa Kibwezi, Christopher Kĩtũa, nĩwaweta kana no nginya mũvĩa wa kĩsomo ũthĩnĩkĩe ũndũ ũsu ũla methĩĩtwe mayũkitĩa kwa ĩvinda yĩasa. Kĩtũa aineena nĩwaweta kana delocalization ta ĩetete mathĩna maingĩ mbee wa maũseo mayo. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla ũũ wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, nĩwaweta ĩtambya ya kũthamĩĩsya alimũ kũsomethya vaasa na mĩsyĩ kwoo ta yĩendee na kũola kĩwango kya kĩsomo kĩla amanyĩw'a maĩle kwĩthĩwa maikwata. Kĩĩ kĩkumana na aingĩ ma alimũ aa kwĩthĩwa maitambũka mĩendo mĩasa vakuvĩ kĩla kyumwa kũthi mĩsyĩnĩ kwoo na kũsyokethya masukulu. Issue ya delocalization, kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno vyũ, asasa kwa alimũ maitũ. Aingĩ nĩmadelocalizĩtwe, na nyie nĩ delocalized, nĩ chairman wa KNUT Kibwezi, na nthũkũmaa Masakũ. Na ve angĩ nao matwaĩtwe Kajiado, angĩ makatwawa Murang'a, angĩ makatwawa Kitui. Yu mũndũ mũsakũe na alimũ, ndasavu alimũ nesa, nũndũ athũkũma kaunti ĩngĩ, na nĩwaĩle kwĩthĩwa aisavu alimũ, aimatetea e kaunti ĩla yake. Number two, kĩndũ kĩĩ nĩ kĩthũku mũno nũndũ kĩ ngalama mbingĩ mũno, na effectiveness of teaching is very difficult. Nũndũ mbee wamba ũtũmĩa ngalama mbingĩ, wavika sukulu nũnwete. Kĩtũa, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT kauntinĩ ya Makueni, ayenda silikalĩ ĩmbi ya President William Ruto kũkunĩkĩla kĩĩ o ũndũ ĩnanenganie mwolooto kwa kũkunĩkĩlwa kwa mũtalatala ũmbi wa kĩsomo wa CBC. Ũvathũkano na ũu, Kĩtũa ĩwetete ĩtambya yĩĩ ta yĩendeea kũkũna iwango sya kĩsomo kĩla amanyĩw'a meũkwata vaa Kenya. The issue of posting new teachers, hatuna shida. Mwalimu akiajiriwa, anaweza kupelekwa another county. Ama promotion ni sawa, lakini delocalization of head teachers, that is a bad animal, and we are not for it. Na angĩ nthaa namo me awau sukalĩ, angĩ nĩmawaie pressure, na mwalimũ ũsu atwawa vandũ, malĩu make matonya mena thĩna na maithĩna mũno. Kwoou ndonya ũkũlya kĩndũ kĩu kĩthelee, na tũikwata mwakanĩ, alimũ matũngwe kwoo nĩ kana nthwa nĩmathũkũma vate stress. Lakini ala matekwenda, well and good, nũndũ tũtonya kũlasimĩthya mwalimũ, wenda ndenda, wenda we nĩ delocalized nĩ comfortable, well and good, lakini majority of elected officials must be taken to their homes to serve this country. Ĩseso wa kũthamĩĩsya alimũ kũsomethya vakuvĩ na mĩsyĩ kwoo yoosiwe nĩ nzama ya kũmaandĩka ya TSC mwakanĩ wa 2016, vala yambĩĩsye na alimũ ala maũngamĩaa ilasi na ala maandĩkawa mwakanĩ ũsu, kana classroom teachers. Ĩtambya na ĩla nzama ĩĩ ya TSC yawetie ta yaĩ nzikaĩonĩ sya kũsukumĩa kũvulana na ũũmwe katĩ wa Akenya. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ve na vata mũnene wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũmina kuma silanganĩ ila siendee na kwĩnzwa kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaeka ũthĩna nĩ kũkosa kĩw'ũ na kũtambũka masaa maasa maimantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa kĩla mũthenya. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ MCA wa Mũtitũnĩ Ngelani Ward, Johana Mũnyao, ũla waelesya kana nĩmekũendeea ũkwatĩanĩa na kaunti ya Masakũ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmamantha ũsũngĩo wa kũtũa wa kũthĩnĩkĩa thĩna wa kũkosa kĩw'ũ. Daniel Mongela nũkũtũelesya. MCA wa Mũtitũnĩ Ngelani Ward, Johana Mũnyao, ndaneena kavindanĩ kala watambũka silanganĩ ũũ wa kwa Mũtaki, ũla wĩ iĩmanĩ sya Ngelani, nĩwathana kana nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kwaĩlya mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa nĩmaunĩka naĩ maũa mũio ũsu. Metũma nĩmanethaa na thĩna mũnene wa kũlatya kĩw'ũ kũndũ kũasa. Mwaitũ maĩle ũkĩla makathi ũthũkũmĩa syana, na anau ũkethĩa maĩle amba kũthi makaokee kĩw'ũ. Lakini yu twĩ na mũvea mũnene nũndũ nĩmeĩtha mayĩuta kĩw'ũ vandũ vakuvĩ. Nĩtĩũkũlya, na no ngũkũlya o ĩ serikali, nũndũ nĩnĩsĩ ve mũvango o na wa mbeũ sya mĩtĩ na syĩndũ ingĩ. Twĩ na kĩw'ũ ta kĩ, nĩtwĩtha tũtonya o na kũthuthya anake maitũ na amwaitũ maketha na ivuĩo sya mĩtĩ. Na ĩndĩ ndikũlya ĩ county, procurement ya mĩtĩ, tũikambĩĩe kũthooa mĩtĩ nza wa county ĩno. Ĩngĩ ndenda amũika na ala methĩĩtwe makosete mawĩa kũtũmĩa myanya ĩsu nesa na kũlika nĩmanĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmeetha maivanda malĩu na kũmathoosya na ĩtina kwĩyaka kĩ ũkwati. Ekali ma Metũma takwata kĩw'ũ, tĩnenganei. Anake maitũ, tĩnenganei. Twĩthe twĩ mbĩsĩ wĩthĩe tũikwĩkala mana, nũndũ ithyonthe tũyĩanĩa Ilovi. Namo amwe ma ene nthĩ ala matei mavitha ũtanu woo kumana na ĩtambya yĩĩ, na mũlati ũũ ũla ũnambĩĩiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na MCA ũũ, nĩmakathĩĩa mũno ĩtambya yĩĩ. Aingĩ mũno vyũ, nũndũ wa kuma Kalanzonĩ kũvĩtũka Kaloleni, Metũma, iĩmanĩ ii o na Mua, yĩtethya andũ aingĩ mũno vyũ. Nĩmeũtia maũndũ ala angĩ makaiuta kĩw'ũ kĩla kĩũkuaa masaa maingĩ vyũ. No yĩsa ĩthĩa mũndũ ndatonya kũtethya wĩa ũngĩ nũndũ e na mĩnoo ya ũmantha kĩw'ũ, ĩngĩ o kĩithi kĩimwaĩa. Kũlya nũndũ ward ya Mũtitũnĩ ve ũsilanga ingĩ o kadhaa, akentha na mwanya kwĩsĩla Mheshimiwa Johanna Mũnyao, na ũ ngavana nĩũtũtemea silanga ĩngĩ yĩ o vaa mũingo yĩtawa kwa Tito Dam. Kwa ĩvinda yũkĩte, nũndũ yu kĩvo, mei yu mekale nthĩ na makatũnyaĩĩkĩsya kĩw'ũ ũtumonĩ, kĩla mũndũ akavikĩwa no kĩw'ũ, twasya nĩ mũvea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa silanganĩ kwa Mũtaki, ũla wĩ iĩmanĩ sya Mua, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya nĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa na kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV. Ndikwatya kana wavikĩa kũmanya maũndũ ala methĩwa maikĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla na ya maũvoo aa onthe waetewa ninyie Veronica Syombua na Sharon Ndinda ethĩwa itoele maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nditũngĩa mũvea onthe ala maaĩlya maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ.